Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Паянхи кӑларӑмра. Республикӑна Раҫҫейри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Екатерина Лахова килсе ҫитрӗ. Кунта ачасене хӳтӗлессипе ҫыхӑннӑ регионсем хушшинчи конференцие хутшӑнать вӑл. Чӑваш волонтерӗсене Сочири Олимпиадӑна хатӗрлеме пуҫларӗҫ. Эс предприниматель программӑпа 7000 яхӑн ҫын усӑ курнӑ. Пӗчӗк предпринимательлӗхе аталантармалли майсене паян правительство ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре ҫамрӑксем суту-илӳ енӗпе хастар ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна республикӑри пӗчӗк предпринимательствӑна аталантарма май паракан ятарлӑ программа ҫирӗплетет. Унпа 7000 ҫын усӑ курнӑ. Экономикӑри улшӑнусем ҫинчен тата социаллӑ аталану пирки паян правительство членӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев пӗтӗмлетӗвпе уҫрӗ. Михаил Игнатьев иртнӗ эрнере Китайра пулнӑ. Унта Атӑлҫи федераци округӗн делегацийӗ тӗрлӗ предприятире пулса курнӑ, конференцисене хутшӑннӑ, ӗҫлӗ килӗшӳсем тунӑ. Вӗсемпе икӗ ҫӗршыв вӗрентӳре, культурӑра, туризмра тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме шантарнӑ. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, Атӑлҫи федераци округӗпе Китайри Янцзы юханшывӑн ҫӳлти тата вӑтам пайӗнчи регионсем экономика тӗлӗшӗнчен пӗр пекрех. Халӗ ҫыхӑнусем те пур, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Килӗшӳсене пурнӑҫа кӗртмелле ҫеҫ. Малалла республикӑри ҫивӗч ыйтусем патне куҫрӗҫ. Экономика аталанӑвӗн министрӗ Алексей Табаков палӑртнӑ тӑрӑх, Эс предприниматель программӑпа 7000 яхӑн ҫын усӑ курнӑ. Пулас бизнесменсене суту-илӳ ӗҫне вӗрентнӗ, проектсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх укҫа-тенкӗпе пулӑшнӑ. Анчах та республика Пуҫлӑхӗ палӑртнӑ тӑрӑх, теприсем пулӑшупа усӑ кураҫҫӗ пулин те аталанса каяймаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та грантсене ӑҫта янине, проект мӗнле пурнӑҫа кӗнине, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тунине асӑрхасах тӑмалла. Пирӗн республикӑра хӑйне хӑй аталанакан предпринимательсем чылай. Вӗсем укҫа-тенкӗ уйӑрмасӑрах ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та патшалӑх хыснинчен пулӑшу илекенсен пӗр чӑрмавсӑр ӗҫлемелле, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Медицина ӗҫченӗсен ӗҫ укҫине ӳстересси социаллӑ аталанӑвӗн тӗп пайӗ. Ҫак енре тӑрӑшакансен шалӑвӗ ӳсессе шантарать сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова. Халӗ тухтӑрсен вӑтам ӗҫ укҫи 25 пин, вӑтам медперсоналӑн 14 пин, кӗҫӗн медсестрасен 9 пине яхӑн. Кӑҫал ӗҫ укҫине ӳстерме 74 миллион уйӑрӗҫ. Ку кӑтарту иртнӗ ҫулхинчен 21% ытларах. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика. Чылай чухне ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн пепкине сана купӑста ӑшӗнче тупнӑ тет. Ҫакна халӗ сӑмахпа ҫеҫ мар, кӑтартса та ӗнентерме май пур. Шупашкарти перинаталь центрӗнче паян ачалӑха халалланӑ палӑк ҫӗкленчӗ. Ӑна Раҫҫей хӗрарӑмӗсен канашӗн ертӳҫи Екатерина Лахова тата республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уҫрӗҫ. Пирӗн республикӑра ачасемпе амӑшне хӳтӗлес, ҫемье хаклӑхне хӑпартас енӗпе сахал мар ӗҫлеҫҫӗ. 2011 ҫулта акӑ республикӑри перинаталь центрӗн территорийӗнче амӑшӗпе ачине халалланӑ скульптура вырнаҫтарчӗҫ. Унтанпа вӑхӑт нумаях та иртмерӗ. Владимир Нагорнов скульптор тепӗр палӑк хатӗрлерӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх ӗҫ ӑнса пынӑ. Мӗншӗн тесен уншӑн ачалӑх чуна ҫывӑх тема. Больницӑра ӗҫлекенсем те ҫӗнӗ палӑкшӑн питӗ хӗпӗртеҫҫӗ. Йӗпреҫ районӗнче ҫуралса ӳснӗ Валентина Крылова кунта 20 ҫула яхӑн тӑрӑшать ӗнтӗ. Ҫак палӑка уҫни пире питӗ интереслӗ япала пулчӗ. Эпир шутламан та пек палӑк пуласса. Эпир питӗ савӑнтӑмӑр куншӑн. Малалла та тӑрӑшса ӗҫлес тетпӗр ҫавӑнпа. Ҫак палӑк ҫине пӑхсах савӑнса пурӑнас тетпӗр. Кунта куллен ҫӗнӗ кайӑк пурнӑҫӗ пуҫланать. Кунтах тӗнчепе паллашма пуҫлать вӑл. Ҫавӑнпах центр территорине илемлӗрех, хӑтлӑрах тума тӑрӑшаҫҫӗ. 2013 ҫулта ҫак роддома эпӗ ӗҫлеме килни 19 ҫул пулать. 19 ҫул хушшинче роддом кунран-кун, ҫулран-ҫул савӑнӑҫланса, лайӑхланса пырать. Ҫак паянхи кун, ҫак уяв кунӗ кун, палӑк, юрату палӑкӗ уҫнӑ кун малалла ӗҫе килнӗ чухне те, ӗҫре ӗҫленӗ чухне те, ӗҫ хыҫҫӑн киле кайнӑ чухне те питӗ кӑмӑллӑ, питӗ лайӑх, питӗ кунран-кун лайӑхланса пурӑнать пек туйӑнать. Питӗ, питӗ, питӗ паян савӑнӑҫлӑ эпир. Ҫӗнӗ палӑк пепке кӗтекен хӗрарӑма куллен ырӑ сунса кӗтсе илӗ. Ытларах ача-пӑча ҫуратса ӳстерме хавхалантарӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика. Раҫҫей хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Екатерина Лахова Шупашкарти Калинин районӗнчи ҫемьене тата ачасене социаллӑ пулӑшу паракан центрта пулса курчӗ. Унти ӗҫ-хӗлпе кӑсӑкланчӗ, йывӑрлӑхсем пирки ыйтса пӗлчӗ. Шупашкарта хӗрарӑмсен канашӗн пуҫарӑвӗпе ачасен интересӗсене тӗпе хурса ӗҫлемелли наци стратегийӗ, ачалӑх ырлӑхӗпе хӳтӗлӗхшӗн хӗрарӑмсен канашӗсем тӑвакан пуҫарусем темӑпа регионсем хушшинчи конференци ӗҫлеме пуҫларӗ. Ун ӗҫне тӗрлӗ регионти хӗрарӑмсен канашӗсен 23 делегаци хутшӑнчӗ. Чӑваш наци музейне пухнӑ сумлӑ форума республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Раҫҫей хӗрарӑмӗсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи, Патшалӑх Думин депутачӗ Екатерина Лахова ҫитрӗҫ. Малтанах вӗсем пултаруллӑ чӑваш пикисем хатӗрленӗ куравпа паллашма кӑмӑл турӗҫ. Куҫ тулли илем кунта, курмалли, тӗлӗнмелли тем чухлех. Ҫак илеме пӗтӗмпех хӗрарӑм алли ӑсталанӑ. Курава кашни район-хула хӑй кӗтесне йӗркеленӗ экспонатсемпе илемлетнӗ. Эп кунта авалхи, ӗлӗкхи япаласем илсе килтӗм унта выртаҫҫӗ. Мана анне парнелесе хӑварнӑ, аннене хӑйӗн амӑшӗ парнелесе хӑварнӑ. Эп ҫак хаклӑ мула тӗлӗнмелле пӑхса упраса усратӑп. Вот хӗрарӑмсен съездӗнче пулнӑ чухне Михаил Васильевич ҫак пурлӑха лайӑх пӑхса усранӑшӑн сехет ҫыхтарса хӑварнӑччӗ. Ҫак сехет мана пушшех те татах хавхалантарать ҫакӑн пек ӗҫсене хутшӑнма. Илсе килтӗм шӳлкеме, тенкӗ, Чапчушка, масмак. Тушкилти, Турикас Тушкилти вӑтам шкулта ӗҫленӗ, чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентнӗ. Конференци умӗн Михаил Игнатьевпа Екатерина Лахова журналистсемпе тӗл пулса калаҫмашкӑн та май тупрӗҫ. Мускав хӑни республикӑри ачасен интересӗсене тӗпе хурса ӗҫлемелли наци стратегийӗн координаци канашне Михаил Игнатьев хӑй ертсе пыниех пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Ун пекки кашни регионтах ҫук. Укҫа-тенкӗ енчен чӑваш тӑрӑхӗ пуянах мар пулсан та кунта эсир ачалӑхшӑн темӗн тӗрлӗ ырӑ ӗҫ те тӑватӑр терӗ. Чылай енӗпе республика тӗслӗх пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та сирӗнтен вӗренмелли пайтах. Чӑваш хӗрарӑмӗсен канашӗ те Раҫҫейре чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыраканнисенчен пӗри, ҫирӗплетрӗ Екатерина Филипповна. Форума килнӗ хӗрарӑмсене ӑшпиллӗн саламланӑ май Михаил Игнатьев патшалӑх енчен паракан пулӑшу ача ҫуратакансен йышне чылай ӳстерме май панине палӑртрӗ. Ку вӑл амӑш капиталӗ те, виҫҫӗмӗш ача ҫуратакансене пособи тивӗҫтерни те тата ытти те. Халӗ чи кирли демографи лару-тӑрӑвне тивӗҫлӗ шайра тытса пырасси. Ҫавӑнпа та влаҫӑн кашни утӑма ачасем ҫине шутласа тумалла, терӗ Михаил Васильевич. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Чӑваш Республикинчи террористсемпе кӗрешмелли операцисем йӗркелекен оперативлӑ штаб ҫывӑх кунсенче Атӑл ҫинче пысӑк вӗрентӳ ирттерме палӑртнӑ. Федераци хӑрушсӑрлӑх службин Чӑваш Енри управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗрентӗве Шупашкар шыв управӗн Амаксар утравӗсем патӗнче йӗркелӗҫ. Операцие ҫар техникипе авиацие те явӑҫтарӗҫ. Ҫавна май оперативлӑ штаб майӑн 22-мӗшӗнчен тытӑнса 24-мӗшӗччен халӑха Амаксар утравӗсем ҫине кайма тӑхтамашкӑн ыйтать. Лӑпкӑлӑха упрамалла, харпӑр хӑй хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалла. Правӑна сыхлакан органсене тата ятарлӑ службӑсене хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫламашкӑн чӑрмантармалла мар. Хула урамӗсенче ҫар техникине курсан хӑрама кирлӗ мар. Чӑваш Ен Республика кунне хатӗрленет. Йӗркелӳ комитечӗ уяв программине палӑртрӗ. Интереслӗ те хӑйне евӗр пулӑмсем сахал мар пулӗҫ. Кун пирки пирӗн сюжетра. Культура министрӗ Вадим Ефимов пӗлтернӗ тӑрӑх, 30 калӑпӑшлӑ мероприяти иртет. Унта 5000 ытла ҫын хутшӑнӗ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале 26 регионтан тата Беларуҫпе Эстонирен 28 коллектив килессине пӗлтернӗ те ӗнтӗ. Уяв июнӗн 23-мӗшӗнче пуҫланӗ. Малтан тӗрлӗ халӑх коллективӗсем Шупашкар урамӗсем тӑрӑх утса тухӗҫ. 22 сехетре официаллӑ майпа фестивале уҫӗҫ. Фейерверксен фестивалӗ кӑҫал та тӗрлӗ тӗслӗ ҫутӑсемпе савӑнтарӗ. Йӑлана кӗнӗ ал ӑстисен конкурсӗ 30 маҫтӑра пухӗ. Ҫак кун программа театрсен каҫӗпе вӗҫленӗ. Июнӗн 24-мӗшӗнче юрӑ уйӗнче пӗтӗм чӑвашсен Акатуйӗ пулать. Беларуҫрен, Эстонирен тата Раҫҫейри 13 регионтан чӑвашсем килессине пӗлтернӗ. Строительство министрӗ Олег Марков пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарта, Етӗрнере, Красноармейски, Ҫӗрпӳ, Вӑрмар, Йӗпреҫ районӗсенче ҫӗнӗ объектсем хута кайӗҫ. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта, Канашпа Кӳкеҫре нумай хваттерлӗ ҫуртсем ҫӗкленӗҫ. Республика кунне кӑҫал Тӑвай районӗнче те паллӑ тӑвӗҫ. Иван Моторин Нӑрваш салинчи фельдшерпа акушер пунктне васкарах тума хушрӗ. Мероприятисене ҫамрӑксем те хастар хутшӑнӗҫ. Июнӗн виҫҫӗмӗшӗнчен тӑххӑрмӗшӗччен Атӑл Лешайккинче Молгород вӗрентӳ форумӗ пулӗ. Унсӑр пуҫне професси пӗлӗвӗ паракансен канашӗ иртӗ. Июнӗн 26-мӗшӗнче Зарница тата Орленок вӑййисене килӗштерекен ачасем тӗрлӗ ӑмӑртусенче тупӑшӗҫ. Алексей Табаков министр пӗлтернӗ тӑрӑх, регионсем чикӗсӗр килӗшӳсем курава 11 регионтан 140 компани килӗ. Лапамсен 90 процентне йышӑнса пӗтернӗ те ӗнтӗ. Пурӗ мероприятисем ирттерме 13 миллион тенке яхӑн тӑкаклама палӑртнӑ. Майӑн 27-мӗшӗнче шкул пӗтерекенсемшӗн патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменсем пуҫланаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта 8000 ытла ача пӗлӗвне тӗрӗслӗ. Экзаменсем 42 вырӑнта иртӗҫ. Унта виҫӗ пине яхӑн ҫын ӗҫлӗ. Тестсене тӗрӗслеме 514 эксперта явӑҫтарӗҫ. Ытти ҫулсенчи пекех шкул пӗтерекенсенчен ытларахӑшӗ гуманитари специальноҫӗсене суйласа илнӗ. 63 проценчӗ обществознани, 24 проценчӗ истори, 10 проценчӗ акӑлчан чӗлхипе экзамен тытӗ. Физика, хими, биологи предмечӗсене суйлакан та сахал мар. Сочири Олимпиада кунран-кун ҫывхарать. Сочире ҫеҫ мар, ытти хуласенче те хатӗрленӳ ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Спортсменсемпе вӑйӑсене курма килекенсене 25 пин волонтер пулӑшӗ. Вӗсене пур регионтан та пуҫтарӗҫ. Чӑваш Енре волонтерсен ушкӑнне Чӑваш Енре волонтерсен ушкӑнӗ хатӗр ӗнтӗ. Паянтан вӗсене вӗрентме пуҫларӗнчӗҫ. Йӗркелӳҫӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, хӗллехи 22-мӗш Олимп вӑййисенче тата 11-мӗш Паралимпиадӑра пурӗ 25 пин волонтер ӗҫлӗ. Вӗсенчен пин те пилӗкҫӗрӗшӗ Чӑваш Енрен. Волонтерсене суйлама тата вӗсене хатӗрлеме ҫӗршывӗпе 26 центр ӗҫлет. Ҫавна май Раҫҫейре пурӑнакансенчен чылайӑшӗн Олимп вӑййисене хутшӑнма май пур. Чӑваш Республикинчен Мускаври автоҫул институчӗн филиалӗ транспорт енӗпе волонтерсене хатӗрлеме ирӗк илнӗ. Вӗсене суйланӑ, халь вӗрентмелле ҫеҫ. Паян вӗрентӗвӗн виҫӗ тапхӑрӗнчен пӗри иртрӗ. Паллах, Олимпиада вӑййисем пирӗншӗн пуриншӗн те питӗ пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Уйрӑмах ӑна хатӗрленӗ вӑхӑтра, ӑна ирттернӗ вӑхӑтра. Ҫавӑнпа та ҫак ӗҫе йӗркелеме, унпа усӑ курма, малалла аталантарса пыма ҫак Олимпиада вӑййисене ҫак ӗҫе юратса тӑвакан ҫамрӑксем кирлӗ. Вӗсен шутӗнче паян эпир калатпӑр те волонтер тесе хӑйсен ырӑ кӑмӑлӗпе ҫак ӗҫе хутшӑнса пӗр-пӗрне пулӑшса вӑййисене йӗркеллӗ ирттерме пулӑшасси. Эп шанатӑп, пирӗн чӑваш студенчӗсем хӑйсене лайӑх хатӗрлесе ҫак Олимпиада вӑййисенче хӑйсене лайӑх енчен кӑтартса параҫҫӗ тесе шанатӑп. Сочи экипинче вунтӑваттӑ волонтер программи йӗркелӳ комитечӗшӗн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Сочире ӗҫлекенсенчен 35 проценчӗ волонтерсем пулӗҫ. Анчах та волонтерсен йышне лекме ҫӑмӑлах мар. Конкурс пысӑк, пӗр вырӑна сакӑр ҫын. Вӗсен акӑлчанла лайӑх пӗлмелле. Ӑна валли Олимп тӗшшипе ятарлӑ курссем те йӗркеленӗ. Йӗркелӳҫӗсем ҫакна хаклама ӗлкӗрнӗ. Шупашкарти волонтерсен тест ӗҫӗсенче пысӑк хак пачӗҫ. 22-мӗш Олимп вӑййисем Сочире 2014 ҫулхи февралӗн ҫиччӗмӗшӗнче уҫӑлӗҫ. Алексей Иванов, Татьяна Филатова, Александр Петров, Республика. Часах ҫуллахи лагерьсем ача сассипе тулӗҫ. Кану вырӑнӗсем ачасене йышӑнма хатӗр-и? Ҫакна пӗлес тӗллевпе Шупашкар администрацийӗн ӗҫченӗсем «Березка», «Бригантина» тата «Волна» лагерьсенче пулчӗҫ. Кӑҫал ачасен канӑвне йӗркелеме 75 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Лагерьсене юсама 3 миллион тенкӗ ҫурӑ тӑкакланӑ. Ӑҫта пурӑнмалли пӳлӗмсене йӗркене кӗртнӗ, ӑҫта видеосӑнав хатӗрӗсем вырнаҫтарнӑ, вӑйӑ лапамӗсем йӗркеленӗ, ҫӗнӗ сӗтел-пукан туяннӑ. Лагерь ертӳҫисем палӑртнӑ тӑрӑх, ачасене йышӑнма ирӗк паракан документсем хатӗр, дезинфекци ӗҫӗсене те ирттернӗ. Хула администрацийӗн ертӳҫисем пӳлӗмсен хӑтлӑхне хакланипе ҫеҫ ҫырлахмарӗҫ. Пӗрремӗш пулӑшу ӑҫта панине, ӗҫченсем кун пек лару-тӑрӑва мӗнле хатӗрленине ыйтса пӗлчӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫӳп-ҫап пуҫтарассине тата илсе тухассине пысӑк тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Вожатӑйсем тӗлӗшпе йывӑрлӑх ҫук. Пирӗн регион ку енӗпе лайӑх енчен палӑрса тӑрать. Чӑваш Ен педотрячӗсем кашни ҫулах тӗрлӗ регионта ӗҫлеҫҫӗ. Вӑл шутра Хура тинӗс хӗрринче те. Рейд пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх пӗчӗк ҫитменлӗхсене шута илмесен лагерьсем ӗҫе хатӗр. Пӗрремӗш смена июнӗн пӗрремӗшӗнче пуҫланать. Пурӗ ҫӑвӗпе лагерьсенче 6000 ача канӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Канмалли кунсенче Шупашкарти Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче «Ҫӑлтӑр ушкӑнӗ» фестиваль иртрӗ. Тӑлӑх тата ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр юлнӑ ачасем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартрӗҫ. Вӗсем халӑх юмахӗсене паянхи пурнӑҫпа ҫыхӑнтараҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, тӗрлӗ музыка инструменчӗпе калаҫҫӗ. Ку шӑпӑрлансен пурнӑҫӗ ытти ачасенчен урӑхларах килсе тухнӑ. Вӗсем ашшӗ-амӑш ӑшшине туймасӑр ӳсеҫҫӗ. Апла пулин те пултарулӑхра киленӳ, савӑнӑҫ тупаҫҫӗ. Фестиваль ҫулсерен вӑй илсе пырать, хутшӑнакансен йышӗ ӳсет. Ҫулран-ҫул номерсене интереслӗрех, кӑсӑклӑрах тума тӑрӑшаҫҫӗ. Шупашкарти ача ҫуртӗнчи шӑпӑрлансем хальхинче чӑваш юррипе ташшисене шӑрантарчӗҫ. Ку коллектива Антонина Лукина ертсе пырать. Ачасемпе пӗр чӗлхе тупни, вӗсемпе тӑванлашни айккинченех курӑнать. Эпир Антон Владимировпа кашнинчех ташлатпӑр, юрлатпӑр, вӑйӑ вылятпӑр. Республикӑри ӑмӑрту вӗҫленчӗ пулин те пӗчӗк ҫӑлтӑрсем ялкӑшма пӑрахмарӗҫ. Фестиваль ҫӗнтерӳҫисем хӑйсен пултарулӑхне Раҫҫей шайӗнче кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Ольга Пырочкина, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.